بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja tóile sebok yar agottú hórof ún cúdu Ruáingga hórof ókkol foijjí no? Yar fore eçé hór iyanor mazé hórkot ún dahái, ki dahái? Hórkot. Fañssúa ki asé? Hórkot asé. Hórkot únore fottí uggúa hórof loi lagai lagaiyóre ki gorí dahái? Buzí tóile aijja fori saiyum de hórkot ín loiyóre. Fori saiyum de na, bekkún fori saiyum de na? Sai de bekkún ikká saiyóre cúndor gorí foriba. A, a for a. Ba, i for bi. Fa, u for fu. Ta, e for te. Ta, wo for tho. Ja, a for ja. Ca, i for ci. Ha, u for hu. Kha, e for khe. Fa, wo for fo. Da, a for da. Da, i for di. Ra, u for ru. Ra, e for re. Za, wo for zo. Sa, a for sa. Ca, i for ci. Ka, u for ku. Ga, e for ge. Ga, e for ge. La, wo for lo. Ma, a for ma. Na, ni for ni. Wa, u for u. Kinna wa, e for we. Ya, o for yo. Kinna ya, a for ya. Nga, i for ngi. Ya, u for yu. Ya, u for yu. Tóile engori añára fañssúa hórkot inore ze hórofor mazé zikká lagai ikká gorí abas ibáre buzá foribó no? Tóile a foror abas óiye de zoboror moto. A foror abas kiyór moto? Zobor. Zendilla niki hamza zobor a asé, hamza zobor a asé, endilla a for a, a for ibáye zoboror abas dibo. Ba, i for bi. Ba zer bi zendilla hórkot asé, zer zendilla abas dile i for ibáye endilla ki dibo? Zeror abas dibo. Tóile fa, u for fu. Fa pec fu. Fa hoó de hoçé asé? Urdu hórofor mazé asé, Urdu hórofor mazé asé de fa asé né? Né? Tóile ya fa ibáre mazé u for lagaile fecor abas dibo de. Ibá ta u for tu mazé, endilla ta mazé u for dile ta pec tu zendilla matibo. Endilla fa pec fu mate fán, ya u foror fec abas dibo de kiyé? Fecor abas kiyé dibo de? U fore. Fecor abas kiyé dibo de? U fore. Tóile añáttu ta, e for te. Ibá óibo de zeror mojhul abas. Zeror ki abas? Mojhul abas. Zará mane Urdu hórofor mazé maruf de mojhul hotá duiyán asé. Mane abasore mojhul abas di foron, maruf abas di foron. Tóile ibáre mojhul abas hoó, zeror adá abas, zeror ki abas? Adá abas. Zeror abas adá, adá nemi kiyá nemi mazé? Zodi i for óile ta i for ti mazé te maite, ta i for te. Tóile ibá adá zeror abas. Tóile yar fore ibá óiye de ta wa for tho. Ibá óiye de zoboror mojhul abas. Zoboror ki abas? Mojhul abas. Tara, mane ta for ta, ta for ta, ta wa for tho. Allazina no hoó? Ibá asóle allazina né? Allazina, lam zobor la, lam zobor lo naki lam zobor la? Tóile hodine mojhul abas de fore, ibá fore lam zobor lo fore. Allazina, e no fore? Alam tara, alam, ibá alom né alam? Alam tara, lam zobor la ibá. Alom foribo de. Alom no fore né? Te endilla mojhul abas ibá óiye de, o for ibá zoboror ki abas? Mojhul abas. E for ibá zeror mojhul abas, o for ibá zoboror mojhul abas. Tóile eddúr loiyóre añára keliyar buzí faijjí de no? Tóile hórof ín zeçé lagai, hórkot ín zeçé lagai, hórkot ín ki dibo? Ín abas dibo. Tóile hórkot ín abasore ki gorá de? Bodole, bodole né? Bodole. Tóile acá goijjum de añára fottí zone iyóre ki goríbolla buli ere, nizor zuban ibálla buli kucíc gorí, mehénnot gorí cíkiyóre, añárar zuban añárattú ki gorá foribó, fottí zonottú lekí ar fori fara foribó. Hoiyó fara foribó, lekíyo fara foribó, foriyó fara foribó. Incállah farim né? Incállah añára hoçiyar? Añára Arkanor, añára hoçiyar? Arkanor. Añára ki zati? Rohingya zati. Añára ki zati? Rohingya zati. Are, añára ki dórmo mani? Islam dórmo mani. Mane, añárattú leká asé, ki asé, ki leká? Rohingya leká. Añárattú leká ki asé? Rohingya leká. Ibá óilde añárar ki zuban? Madari zuban. Añárar ki zuban? Madari zuban. Añárar mar feçottú gorí añárar mar feçottú gorí. Añárar ki táka foribó? Ador muhabbot táka foribó. Incállah farim né?